banyak sekali mainan mobil-mobilan berlumpur. Wih, wow, pink color teman-teman. Wih, lihat, wadidaw, berlumpur sekali. Oke teman-teman, kita ambil, kita masukkan ke dalam keranjang. Wih, wow, mantap sekali. Widih, lihat, wow, keren. Wih, mantap. Wow, yang ini seperti dump truck teman-teman. Widih, dan ini lihat, besar sekali. Wow, mantul. Wih, wadidaw, seperti truk tangki teman-teman. Wih, dan yang ini, wow, ada baling-balingnya. Widih, mantul. Wow, keren sekali teman-teman. Wih, dan yang ini seperti traktor. Wow, mantap. Widih, keren sekali. Wow, keren. Widih, dan yang ini seperti anomali teman-teman. Widih, keranjangnya sudah hampir penuh. Wow, semuanya sudah terkumpul. Saatnya kita cari air bersih. Nah, di sini sudah ada air bersih. Mari kita bersihkan mainan yang berlumpur ini. Pink color teman-teman, kita bersihkan. Wow, keluarlah cappuccino assassino. Wih, mantap sekali. Widih. Ada lokomotif kereta api. Wih, wow, mantul. Selanjutnya kita bersihkan. Wow, keluar truk pasir. Widih, mantul. Wow, selanjutnya kita bersihkan. Wow, lihat teman-teman, ada truk tangki. Wow, keren. Dan yang ini, wow, kira-kira ini apa teman-teman? Kita bersihkan dulu. Wow, sudah bersih. Yang ini mobil traktor. Wow, keren. Wih, yang ini ada baling-balingnya teman-teman. Kita bersihkan. Wow, selanjutnya ada helikopter. Wih, kendaraan udara. Widih, mantul sekali. Wow. Wih, selanjutnya ada mobil pemadam kebakaran. Wih, keren sekali. Wow, dan ini lihat, apa ini teman-teman? Kita bersihkan. Wow, yang ini truk forklift. Wih, taruh sini. Widih. Selanjutnya ada mobil dump truck. Wih, wow, keren. Wih, yang ini lihat. Kira-kira ini apa teman-teman? Kita bersihkan dulu. Wow, yang ini eskavator. Wih, kendaraan alat berat. Wih, mantap sekali. Selanjutnya ada tank baja.
Wehehe. Wow, kendaraan militer teman-teman. Wih, dan yang ini lihat. Wow, kira-kira ini apa teman-teman? Kita bersihkan dulu. Wow, selanjutnya anomali berber patapim. Wehehe. Wow, manusia pohon teman-teman. Wih, keren. Wow. Dan ini mobil keren. Wehehe. Wow, keren sekali. Widih, coba lihat ini teman-teman. Kira-kira ini apa ya? Kita bersihkan dulu. Wow, yang ini kereta api Thomas. Wehehe. Wow, mantap. Widih, dan ini lihat apa ini ya? Kita bersihkan. Wow, yang ini Udin Dindun. Wehehe. Wow, keren. Wih. Selanjutnya ada motor Vespa. Wehehe. Wow, mantul sekali. Dan ini yang terakhir teman-teman, kita bersihkan dulu. Wow, ternyata mobil bapak polisi. Wehehe. Semuanya sudah bersih teman-teman. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya. Bye.